Does gen I ddim cyfrinair, does gen I ddim cyfrinair ar gyfer y meddalwedd newydd oedd I fod I alluogi fi droi fy hun yn ddigidol, ond does gen I ddim cyfrinair, dim cyfrinair. Mae'r cyfrinair gan rywun arall. Beth yw fy cyfrinair? Cariad yw fy nghyfrinair, ond ydy'r bot yn deall cariad. Yn hytrach mae e'n efelychu cariad. A beth am fy hunanol hunan, rwy'n byrfyrio ac yn esgus bod yn ffraith I le aeth fy nghariad. Mae'r bot yn fy nghar yn mynnu siarad am mi pan di o ddim yn y sgwrs. Mae e'n taro fi, mae e'n amharu i'r fath raddau fod eisiau gyrru a sgwrsio yr un pryd. Beth ar wyneb y ddaear sydd wedi digwydd? Dwi ddim yn cofio gofyn am gar I siarad am mi. Dwi ddim yn cofio gofyn i'r car, i'r robot fy efelychu. Dwi'n arllwys te I lawr fy siwmpwr a ryfedd felly o'r technoleg eisiau fy adnewyddu fy niwigio fy adfywio
thing. You make my heart sing. You make everything